Witam dnia następnego. Jak widzicie, przede mną wielki Budda. Ludzie sobie, jak widzicie, robią zdjęcia. Tu wielki Budda. Niestety już nie można wejść tam na górę i podejść pod niego. To jest maksimum, co można zrobić. No ale jest. Jeden wielki harmider w koło. Każdy tu przyjeżdża, żeby to wszystko pooglądać. Idziemy na jakiś widoczek. No, widoczek to może za chwilę, ale się tam gdzieś uda przedrzeć. Historia niesamowita po prostu. Historia niesamowita. Korki, korki, jeszcze raz korki. 2 godziny się tłukliśmy, żeby tutaj dojechać w ogóle samochodem. Mało tego. Nie wiem, skusiliśmy się. No raz tylko się skusiliśmy wziąć sobie taki przejazd, wiecie, w ogóle taką wycieczkę z przewodnikiem z hotelu. Głównie zwykle braliśmy sobie na mieście różne przejazdy. No dobra, dokończę tą historię z widoczkiem teraz może. A więc no wzięliśmy, skusiliśmy się wziąć z hotelu wycieczkę. Wielki Budda. Następnie ma być tutaj jakaś świątynia i później jeszcze odwiedzenie starego miasta Phuket, marketu. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie jest to tak, że mówię, 2 godziny spędziliśmy w aucie, jadąc, przedzierając się przez te wszystkie korki. Jest godzina, jest chyba teraz po 15, dość sporo. No i cóż, najlepsze jest to, że no wiecie, no, mamy tego przewodnika. To jest w sumie śmieszne, bo mamy tego przewodnika, wiecie, i ten, wiecie, Tajowie, jak mówią po angielsku, oni mają ten swój akcent tajski, tak? I ten język no jest angielski, ale on brzmi tak może troszkę nieśmiesznie, ale tak, wiecie, piskliwie, troszkę tak jakby mówili no inaczej. I on nie do końca jest, wiecie, nawet zrozumiały tak w 100%, bo oni raczej nie mówią w 100% po angielsku, przynajmniej ci, co spotkaliśmy. No i tutaj jest teraz gwóźdź programu w tym wszystkim, gdyż no, mamy wręcz naszego przewodnika, który no mówi tak, jak mówi po angielsku, czyli gdzieś w 70% może. Do tego nie ma przedniego uzębienia, więc zrozumienie jego jest naprawdę wielką sztuką, nie? Po prostu. I no nie wiem, prędzej by się chyba człowiek na migi dogadał, niż tutaj go po prostu zrozumiał, co on mówi. Natomiast jeśli chodzi o takie wyjazdy, które braliśmy sobie z miasta, gdzieś tam od lokalnych, tak, tubylców kupowaliśmy, tam nie było żadnego problemu. Tam mówią po angielsku w miarę sprawnie i no mówię z tym tajskim akcentem, ale w miarę sprawnie i tam nie było problemu z niczym. Tutaj natomiast wycieczka zorganizowana hotelowa i no po pierwsze się spóźnili chyba z 15 minut ponad, żeby nas odebrać, a później no mówię, no wyjazd taki, że kręciliśmy się w kółko, można powiedzieć. No i mówię, a na końcu, bo to nie był ten przewodnik od początku, tam nas jakiś kierowca dopiero dowoził. Dojechaliśmy na miejsce spotkania po tych prawie no ponad godzinie, po prawie 1,5 godziny. No i okazało się, że nasz przewodnik uzębienia brak, coś tam szeleści pod nosem, a my sobie tak po prostu, wiecie, no bardziej się domyślamy, niż tam wiemy, co on tam gada. Coś tam pokazuje, rękami macha, no i tak to pięknie wygląda, ale to nic, bo piękne widoki rekompensują to wszystko. A tutaj właśnie ta parking i ten główny punkt, gdzie wszyscy przyjeżdżają. I finalnie dotarliśmy
do miejsca, gdzie są świątynie buddyjskie. Wat Chalong, nie wiem jak to się dokładnie czyta. To miejsce. Sporo ludzi. Ta jest chyba najładniejsza ze wszystkich. Ale zaraz idziemy zobaczyć, czy coś tam można zobaczyć. Trzeba buty ściągnąć, jak widać. I zobaczymy. Pięknie. Te strzały to nie jest jakiś atak artylerii, to po prostu odpędzanie złych duchów. Takiego pieca tam wrzucają, jakieś petardy i strzelają. Pięknie to wykonane. Każdy szczegół. Może jakiś tu obrazek.
Zawsze są jakieś pieniądze. Nie wiem, chyba na szczęście rzucają, co? I to było na tyle chyba zwiedzania tych świątyń, oglądania. Karawana nasza jedzie dalej do kolejnego miejsca. Ładnie, nie powiem. Bardzo piękne detale tam w tych wszystkich ozdobach. Czuć ten klimat ogólnie. Przede wszystkim czuć kadzidełka wszędzie. No i co? Zobaczymy, gdzie nas zawiezie nasz przewodnik. Gdzie nas zawiezie nasz seplający przewodnik. Cóż, jak pewnie widać, jesteśmy na Old Town Market, markecie kuliczny, z jedzeniem nie tylko, ale tu na razie głównie jedzenie. Tu są jakieś tutaj ciekawe rzeczy.พี่กำลังไปที่อยู่กำลังจัดการอยู่ที่คุยกับแฟนแล้วขอคนดีYou have got kids? No, it's not good. I know that. 아 저거는 Sorry. I can't scroll myself. 그러면 아까 더 해요. I tyle chyba tego zwiedzania, można powiedzieć. Byli, zobaczyli, obejrzeli, nagrali, pooglądali wszystko co i jak.
I co? Można wracać. Także taki oto dzisiaj szalony dzień, szybki. Troszkę inny niż wszystkie inne dni poprzednie. Nie było żadnego pływania po wyspach. Troszkę zwiedzania miasta i okolic. No to co? Będziemy się zwijać. Witam w kolejnym przeskoku. Jesteśmy 2 dni później od ostatniego ujęcia. W sumie witam na podsumowaniu tego całego wyjazdu do Tajlandii. Została nam jeszcze jedna noc. Jutro rano wracamy do domu, do Wielkiej Brytanii. No i cóż, co można powiedzieć? Czy warto? Na pewno, zdecydowanie warto. Zdecydowanie warto tutaj przyjechać. Po pierwsze, pyszne jedzenie. Po drugie, wciąż tanio. Wciąż jest tanio. Może nie tak jak jeszcze kiedyś, dawniej, ale wciąż jest tanio. No cóż, budzicie się, jest piękna pogoda. Każdego ranka słońce świeci, jak widzicie. Takie widoki za mną tutaj. Sobie troszeczkę odszedłem na bok, żeby nikomu nie przeszkadzać. No ale spójrzcie, no. Cóż piękniejszego można chcieć. Cóż piękniejszego można sobie wymarzyć o poranku niż takie wstawanie, tak? I taka pogoda za każdym razem. Dosłownie za każdym razem. Raniutko 10, 9 już jest gorąco. W nocy cieplutko. Lekki wiaterek powiewa nawet. Więc nie ma takiej tragedii. Natomiast no cóż, to co ludzi pewnie odstrasza, no to troszkę podróż, tak? Że to jest daleka. Są albo loty bezpośrednie, które trwają około tam między 12 chyba 14 godzin, zależy skąd. Są też loty z przesiadką. My wybraliśmy lot z przesiadką w Abu Dhabi. To nie jest taka zła opcja, tam tylko było 1,5 godziny przerwy, więc czas na rozprostowanie kości, że tak powiem, pospacerowanie troszkę i znowu wsiadamy w samolot i lecimy prawie 7 godzin. Już wtedy na Phuket. Także no, opcje są różne. Mówię, warto na pewno. I tutaj się bardzo, bardzo podoba. Na pewno jest to miejsce, do którego trzeba wrócić, gdzie trzeba znowu spędzić kilkanaście dni i odwiedzić kolejne te piękne miejsca, tak, jakie tutaj są. Mówię, no ceny całkiem niezłe. Jeśli ktoś lubi imprezowość, to bardziej może coś w stylu Patong Beach albo Kamala Beach. To są większe miejscowości, szczególnie Patong Beach, gdzie tam no już coś się dzieje. W Kamala Beach no byliście ze mną i widzieliście, że też troszkę tego wszystkiego jest tam więcej. Jest bardziej głośno, bardziej hucznie bym powiedział. Natomiast tutaj, gdzie jesteśmy, w Nathan Beach, to jest coś, jeśli ktoś szuka oddechu od wszystkiego, spokoju, odstresowania się. I tak jest właśnie Nathan Beach. Jest spokój, jest jedna główna ulica, wzdłuż której są restauracje po jednej stronie, po drugiej są stragany z owocami, z jedzeniem ulicznym. My tylko byliśmy chyba 2 razy w restauracji, natomiast cały czas się żywimy po prostu tutaj przy ulicy, przy tych straganach, gdzie tam robią nam na żywo to jedzenie. W przeciągu 6-7 minut mamy gotową potrawę, można powiedzieć, jakiś pad thai czy coś w tym rodzaju. Także to na pewno jest dla ludzi, którzy szukają większego spokoju, ten Nathan Beach. Jeśli ktoś szuka imprez, no to mówię, bardziej Patong Beach lub Kamala Beach lub te inne tam jeszcze miejscowości w dół. My natomiast jesteśmy jakieś, bo ja wiem, może z 20 minut jazdy samochodem od lotniska. Jest to naprawdę dość blisko i tutaj nie ma problemu z tym. Jeśli ktoś chce się gdzieś przemieścić, są taksówki, są graby, można wypożyczyć skuter. Także no, są różne środki transportu, żeby się poruszać po tej wyspie, także nie stanowi to najmniejszego tak naprawdę problemu. No cóż jeszcze można powiedzieć, no, jeszcze raz spójrzcie na te piękne widoki. Szkoda będzie jutro wracać do tej Anglii, gdzie jak słyszę jest chyba tam 7 stopni i dość deszczowo.
Polsce jest jeszcze gorzej, bo jest minus 20 miejscami. Ogólnie na minusie i śnieg. Także no naprawdę będzie ciężko. Z ciężką ręką, z ciężkimi nogami będziemy jutro na pewno opuszczać to przepiękne miejsce. Ale na pewno wrócimy, mówię. Warto jest kupować różne jeszcze wycieczki. Albo samemu jeździć na te wycieczki, albo kupować z jakimiś biurami gdzieś jeździć. My korzystaliśmy, przyznaję się, z miejskich biur, tutejszych. Na ulicy kupowaliśmy takie różne wycieczki. Czyli mieliśmy transport plus tam tak zwany opiekun przewodnik, tak? Na tym statku, na tym speedboacie. No i cóż, cały dzień spędzaliśmy za niewielkie w sumie pieniądze, bo to było jakieś około 2000 batów od osoby. W tym macie jedzenie, tak? Macie lunche, bardzo dobre bufety. W tym jest picie non stop, jest woda, jest Coca-Cola. Do oporu na statku. Na tym, no różnie, jak to wybierzecie, czy bierzecie statek, katamaran, czy bierzecie speedboata. To nie ma różnicy. Wszystko jest tak samo zaopatrzone. Bardzo przemiły personel tajski. Dbający o każde szczegóły, tak? O każdy szczegół tam dbają. Jeśli czegoś nie wiecie, możecie się ich pytać, oni wam wszystko wytłumaczą. No mówię, 2000 batów to nie jest dużo. To nie jest chyba, to jest niecałe w dzisiejszym kursie 50 funtów, 40, chyba 6 funtów od osoby za cały dzień taki. Za cały dzień tam od godziny chyba 9 rano, aż tam 17, 18 wracaliśmy. Mówię, widzieliśmy bardzo dużych miejsc. No, starałem się jak najlepiej pokazać to na swoich filmach. No, pewnie też nie wszystko pokazałem, wiecie, no trochę jeszcze chciał się nacieszyć widokiem, tak? Nacieszyć oczy, nacieszyć umysł. Także, ale starałem się pokazać to, co mogłem, jak najwięcej. Także, no mam nadzieję, że wam się podobało, że dotrwaliście do końca. Ja wiem, mój kanalik jest skromny, mały, ale do kogo ma trafić, do tego trafia. I cóż. No nie wiem, gdzie będzie następna podróż, gdzie pojedziemy, kiedy pojedziemy, co będziemy oglądać. Na pewno tutaj będziemy chcieli wrócić do Tajlandii i to jeszcze nie do tej samej miejscowości, bo nam przypadła do gustu właśnie z racji tego, że tutaj nie ma takiego tłoku, nie ma takiego chaosu. Jest spokojnie i mówię, to jest dobra baza wypadowa do innych miejsc. Jeśli chciałby ktoś słonia umyć, tudzież pokarmić, tutaj mamy jest bardzo blisko sanktuarium. Oczywiście oni zapewniają Ci też dojazd, tak? Ten dojazd trwa 3-4 minuty. Normalnie w 10 minut jesteś w stanie tam dojść na piechotę, tak naprawdę. Także mówię, dobra baza wypadowa, przepyszne jedzenie, przemili ludzie. No i cóż, jest to taka troszkę mieszanka kulturowa, bym też powiedział, bo no jest tu, wiadomo, Tajowie to nie mieszkają i są na co dzień, ale tutaj na co dzień też jest bardzo dużo ludzi. Ogólnie fajny kraj. Jedyne co może niektórym doskwierać, to no, żeby się dostać z jednego miejsca na drugie miejsce, na przykład samochodem, jest to, dajmy na to 20 km, zajmie nam to godzinę. O wielu porach dnia zajmie nam to przynajmniej godzinę, jak nie więcej, bo ruch jest niesamowity. Także wiecie, no, trzeba tutaj naprawdę mieć dużą cierpliwość. Tajowie mają cierpliwość. Europejczycy muszą sobie tą cierpliwość po prostu zbudować, tak? Sobie. Natomiast jeśli by się poruszać skuterem, może te korki sprawnie ominąć. I dużo Tajów to robi, dużo Tajów jeździ skuterami i omija te korki. Także jeszcze raz dzięki, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Jutro rano się zawijamy. Trzymajcie się, na razie. Hej!